السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله راح نكملو في حصة من حصص تاع Docker. نهينا الحصة الماضية بأنواع الشبكات فيه network. شفنا بلي كاين على حساب واش تحط ال conteneur تاعك، واش من réseau يكون فيه، est-ce que يقدر يكومونيكي مع ناس برا، ما يقدرش، مع غير même réseau، شو هو ال réseau par défaut. شفنا بلي كاين bridge، كاين host، none، overlay، وكاين même macLAN. Alors اليوم راح نشوفوا شيء ثاني في الشبكات وهو les ports. واحد كي يكون héberger un service، conteneur فيه un service، هذاك le service normalement عنده un port pour accéder ليه. باش واحد يتواصل مع هذاك ال conteneur لازم ال conteneur يفتح le port هذا. OK، alors كي نحكيو على les ports، لازم واحد يعرف واحد les كما يقول لك بديهيات على un conteneur. Un conteneur par défaut كي démarrer ما exposer حتى port، معناتها حتى لو كان héberger un serveur web ولا serveur base de données ولا اي نوع من الخوادم، هنايا مستحيل يشوفوه الناس من برا الا اذا décida هو باش يخلي الناس يشوفوا. حتى اللي معاه في ال même réseau peut pas voir هذاك le service. Alors هو وش هي الطريقة اللي راح يعلم بها الناس على les services اللي عنده؟ parce que حنا كي نحكيو port في ال réseau، port معناتها service dans une machine، ال port معناته service. نيدونتيفيو un port، par exemple راك في ال couche 7 applicative، ال port معناته réseau. كي تقول انت HTTP اي باينة وين رانا رايحين. Serveur web معناتها ça dépend serveur web هذاك واش راه يمد لك comme port، اللي هو par défaut 80. Alors هو باش يدرك يعلم الناس باللي راهو héberger serveur web، ما لازم exposer ال port 80 لبرا. هذا بغض النظر على ال réseau اللي راه ينتمي ليه. ها فهمنا دوك كل réseau والغرض منه. راح نشوفوا دركا هو كاش يبوبلي. باش يبوبلي utiliser publish، ما كي تلونسي le conteneur تزيد له option جديدة اللي هي publish. حنا كنا نشوفوا moins d و moins it، نشوفوا de rm، نشوفوا run، نشوفوا network، نشوفوا volume moins v، mais اليوم نزيدو حاجة جديدة اللي هي publish ولا moins p tout court. كاين زوج، كاين moins p minuscule، p majuscule. راح نشوفوا دوك الفرق بيناتهم. ال p minuscule هي par défaut تكري les règles pare-feu nécessaires باش الناس، parce que هو ال conteneur داخل comme si عنده un firewall spécial ليه، لازم هو à travers le firewall تاع la machine host يجيري les accès le conteneur lui-même. الخدمة moins p، كي ندير moins p معناتها باللي ال host راح يتفاهم مع ال conteneur كاش exposer le port تاعو. وعندنا هنا بزاف الامثلة. عندك مثلا المثال الاول moins p 80 82.80. هذه واش معناتها؟ معناتها راح نمابيو le port 80، هذا اللي à droite هو ال port اللي في ال conteneur، d'accord، وهذا ال port اللي رايحين يشوفوه الناس. OK، ثم نديرو la correspondance. دركا قال انا كي نطابي في ال host 80 80 معناتها راني مبوانتي داخل في ال conteneur في ال port 80، à condition que في l'image لازم تعرفوا باللي كاين port exposé، معناتها وكان ما يكونش exposé par défaut حتى دير انت كاين serveur web الداخل، والداخل في la construction تاع l'image ما ديسيديناش نكسبوزيو un port، تولي difficile، تسمى هذه تولي. واحد كي يخدم l'image نتاعها قادر يخدمها ينسى عفسه ما تمشاش. Alors من بين هاد العفايس les ports في les services نتاعك. Alors الزوج لهنايا رحنا نمابيو le port 80 toujours, d'accord, du conteneur هذا vers le port 8080 sur le hôte de Docker. مين يتكونيكتاو على هاد l'adresse IP. واش معناتها؟ معناتها اذا كان l'hôte فيه plusieurs adresses IP، هذه la seule adresse IP اللي تقدر تاكسيدي بها لهذاك ال service اللي راه في ال conteneur في ال port 80 اللي حنا نوصلوا له بال port 80 80. لازم ديروا في حسابكم هاد les deux points تالي هو اللي يفصل بين هاد la partie اللي هي host وهاد la partie اللي هي conteneur. هنا la partie host جات composée، فيها مركبه من l'adresse IP وال port اللي راح ياكسيديو به. هنايا c'est le cas تاع واحد اللي exposé plusieurs ports. Par exemple هنايا c'est fait exprès l'exemple que هذاك par exemple le conteneur, il offre deux services في ال port 80، TCP وفي ال UDP. تسمى ناس كاين اللي حبوا ياكسيدي بال UDP كاين un service، وفي ال TCP كاين un service اخر. راكم عارفين باللي كي نزيدوا ال protocole لل port الحكايه تبدل، قادر يكون عندنا le même port، le flux في ال TCP حاجه وفي ال UDP حاجه اخرى. Alors هنايا مثال بدلنا غير les protocoles، بصح قادرين نبدلوا les ports. قادرين par exemple هاد le conteneur فيه serveur web وفيه serveur base de données، ويكسبوزيو les deux ports تاعهم مثلا. Alors لهنايا لازم يبريسيزي وين راهم les ports اللي رايح اكسبوزيهم. Mais كيما تفاهمنا قبل لا نافونسي ونعرفوا exposer ولا ما اكسبوزيش وكاش نكسبوزي، لازم نتايا قبل في l'image نتاعك، par exemple هنا Nginx ولا HTTP ولا Nginx, d'accord, oups, inspect Nginx, OK, inspecter. حنا كاع واش يهمنا هنا في la partie configuration تاع ال conteneur، فيه ال host name، ال user attachment، بصح la partie plus importante هاي هاد ال conteneur راهو exposé le port 80، معناتها ال service تاعو اللي هو اباش ولا Nginx plutôt راهو accessible في ال port 80، خاطر Nginx كي يطلع par défaut يطلع في ال port 80. بصح وكان ما تزيدش انت هاد l'option باللي نكسبوزي le port 80، عمر الناس ولا اكسيديو ال Nginx في هذا ال conteneur. ندو un autre exemple. Par exemple كاين un autre conteneur اللي هو Tomcat. نروحو la partie config, OK. واش راهو exposé؟ هذا exposé le port 80 80، ما اكسبوزاش le port 80 كيما الاول. ندو image وحده اخرى ونشوفو تاني Alpine. شوفو Alpine مشات exposé comme port، config exposed ما كاش. تما هذه même si elle héberge هنايا un service اللي يكون accessible à travers un port، هذا عمره لا يكون accessible. علاش؟ Parce que le conteneur ما اكسبوزاش le port en interne، c'est-à-dire هو اصلا لازم يعلم l'image، لازم تعلم ال conteneur بلي d'origine هادو service اللي expose le port X par exemple, OK. Donc هادي من باب l'exposition de port داخل في ال conteneur. تسمى الشرط الاول انه ال conteneur lui-même لازم يكون exposé le port. Alors وكاين دوك نجيو P majuscule. P majuscule هو نكسبوزيو le port بلا ما نعرفو الداخل واش هو، بلا ما نعرفو le port اللي راهم exposés الداخل. بعد كي نديرو docker ps نعرفو واش هو ال port اللي راه mappé. كي ندير انايا docker par exemple ici docker container run nginx ودرنا moins P majuscule، انا عارف بلي nginx exposer ال port 80 puisque انا نعرف l'image. بصح كاين واحد ما يعرفش، كي يدير هكذا automatiquement كي دير docker container في ال port كاين هاد la partie port يقول لك واش راني exposé. تسمى من برا الناس لو حابين ياكسيديو لهاد le service لازم ياكسيديو له بال le port 32768. Alors لهنايا on a fait mapping directement بين le port 80 اللي هو نتاع le conteneur vers le port 32 768 l'extérieur. تسمى انا من برا باش نحب ناكسيدي لهاد la machine لازم لهاد ال service ندير l'adresse IP نتاع ال host qui héberge هاد ال conteneur 2.32768، sinon عمري لا ناكسيدي. واحد اللي حاب يريكوبيري l'information directement يقدر يشوفها à travers exposed port في ال config directement. هذا اللي حاب يدير scripting ولا باش يتيستي، هذه تعطيك ال port directement. OK، alors شفنا هذه côté port. راح نشوفوا دروك في ال port كي يكون moins P ولا moins P majuscule واش يصرى. Par exemple انت عندك هنايا un conteneur، هذا c'est une machine هذا، OK، وهذا le conteneur راهو لهنا. OK، le port 80 80 هنا اكسبوزيت le port 80 80، هذا 80 هو هذا لهنا، وال 80 زوج هذا تاع le conteneur. معناتها واحد كي طابي 162 168 122 209 et accéder directement comme si طابا 162 17 01. وهذا قلنا بلي c'est un adressage local اللي يشوفوا غير le conteneur. OK، تما دروك انايا même notre conteneur باش يكومونيكي مع un deuxième conteneur dans un cluster، هنا تاني il faut faire attention في هذا le côté ال communication entre les ports، entre les conteneurs ما عندهاش problème. OK، on va faire un petit exemple, la démonstration sur utilisation de port. ونبديو ب un port docker run باش كنحبسها يروح moins d en mode daemon. وهنا je vais faire un P majuscule، هنا نعطيها un 1 nginx. OK، هنا واش رايحين نلونسيو un conteneur à base de nginx. نديرو docker ps وهنا راح نشوفو باللي le port اللي تاكسبوزا هو le port 32. هنايا في كندير curl في la machine elle-même local HTTP adresse IP تاع la machine. Curl HTTP le adresse IP تاعنا، نديرو نقول لك connexion refusée، معناتها ما كانش port d'écoute في ال port par défaut اللي هو 80. نعاودو نسيو ال deuxième port وهنا عندك l'affichage welcome to nginx. معناتها انا وكان نخرج برا la machine en utilisant directement la machine. Oui. OK، راح نديرو l'exemple هنايا دركا، Firefox هنايا ça marche pas. Si j'ajoute le port، alors نجيبو غير le port. Le port qu'on va utiliser، c'est le port. وهنا عندكم ال connexion. Autrement dit، c'est bon، راحنا نخدمو serveur web opérationnel. بصح اللي يشوف كيما هكذا يشوف بلي هاد le port ولا هاد le service راهو hébergé في هاد la machine، mais réellement ما راهوش في la machine، راهو في ال conteneur. Alors ça، c'est un exemple. هنايا هذا l'exemple اللي درناه دركا، c'est un exemple اللي درنا فيه exposition aléatoire، يعني une exposition aléatoire. نروح نعاودو ندخلو نستوبيو le conteneur تاعنا. OK، automatiquement هذا le conteneur ما راحش يقعد، puisque انا عارفين بدنا rm. دروك نزيدو نبدلو، دركا نبدلو في ال conteneur، نزيدو بزاف زواقات لهنا. دركا هنا نبدو نتبدعو -v، OK، /mnt/ /var share مانيش غلط، share نجيب وراه exposé. نعاودو نشوفوه، نجيب وراه exposé، من بعد نروح ل -p. لو كان اكسبوزي le port 80، port 80 كيفاش محمد؟ دي هذا مو دائما، هذا له علاقة بوش فيه الداخل. هذا غادي هكا يشد لي، ها هو شد لي دركا، ما نقدرش نزيد نخدم في ال terminal. -d، c'est pour s'exécuter en arrière-plan، لا علاقة م exposer service ولا م exposer. هكا docker ps -l، c'est bon، راح يروح. OK محمد، alors هنايا راح نديرو -d. ما درناش ال it، معناتها هاد le conteneur ماهوش accessible دروك en interaction، لازم manipulation باش تدخل وتاكسيدي ليه. ps، وهنايا عندك carrément le port 80، port 80. كي نولو دركا la machine، عاود نرجعو لهنايا. OK، بهادي دركا هكذا interdit d'accéder. OK، alors هنايا normalement نبدلو le port دروك، نخليوه par défaut. عندنا nginx، OK، c'est la page هنا، une page هادي par défaut. حنا on peut justement، on peut هنايا دوك نبدلوها، on lance. نرجعو غير باش نبروفيتيو دروك من les deux، la combinaison بين le conteneur ou les volumes، بين tout ce qui est publication et volume. 1 1 نعاودو لهنايا -p -d /mnt /usr share. Nginx HTML. OK، انا غير باش نزيد شوية نكبرها نشوفوها. Alors لهنايا واش درنا؟ Exposينا ال MNT اللي راهو عندنا هنايا. OK، exposيناه ال contenu تاع le conteneur اللي هو /usr share nginx HTML. هذا c'est le répertoire d'hébergement par défaut تاع Nginx. تسمى انا كي ندخل MNT في la machine host معناتها راني في هذا. OK، alors ندخلو دركا en tant que، puisque هذاك c'est un contenu echo par exemple. My index page نبعثها MNT HTML index.html. Ok, je vais vérifier les droits باللي الناس كامل يقدروا يقراوها automatiquement، comme si راني نخدم الداخل في ال conteneur. كي نرجع انا دركا لهنايا le conteneur تاعي، نعاود نوليكم la page واش دار. تما انا حبيت انا ن modifier le contenu تاع la page web، ما خصنيش ندخل la machine، خصني نقعد لهنايا directement في la machine physique ونبدي ندير في les changements تاعي. قادر هنا pour la persistance، باش يولي le contenu تاعي persistant. وراكم شفنا exposينا le port 80 عادي باش on sent même pas بلي رانا في un conteneur. تما واحد يقدر يدخل لهنايا MNT index ويقدر دوك يبدي هنايا. واحد اللي يعرف les balises HTML راهو عنده une idée على واش يقدر يدير لهنايا. H1 ونبلعو la balise. OK، je sauvegarde ونولي la page نتاعي. OK، je وهنايا je suis en train d'utiliser le conteneur غير comme un moteur باش ندور واش عندي في la machine، هذا ما كان. OK، و l'avantage قلنا نتاع les volumes، c'est que le contenu هذا ماهوش volatile. دوكا ماهوش volatile، نعاودو نحبسو ون démarrerوه من جديد، يعاود يجيب لنا la page نتاعنا. تما قادر انا نقول modifier، نوجد، كي نبغي نسيي ن démarrer le conteneur تاعي وعندي serveur تاعي opérationnel واللي interactif. OK، هذه الطريقة اللي شفناها دركا باش نشوفوا alors نقدروا تاني ن utiliserيو directement Docker au lieu de port 1 ولا هنايا يعطيك plus d'informations ولا directement على le port واش راهو فيه، d'accord؟ Le port واش راهو exposé comme port هذا le conteneur. OK، قادر aussi je peux faire le nom plus le port 80. Je pose la question. Le port 80 du conteneur, est-ce qu'il est exposé? S'il est exposé sur quel port? D'accord? Il est exposé sur tous les réseaux. بصح وكان ندير هكذا no public port published for an، واش معناتها؟ معناتها باللي هذا le service ولا هذا le conteneur il expose pas autre que le port 80. Microservices، c'est la base كاع اصلا باش avançaو محمد. في les microservices, c'est à cause des conteneurs. Microservice, c'est vraiment l'implémentation, la fluidité تاعها تشوفها ب les conteneurs. مش رايحين ندخلوا دروك في ال principe تاع les méthodes de programmation وين وصلوا, mais c'est le principe de microservice اللي راهو دركا تما. دروك نتايا من بعد même les services تاعك يكونوا sous forme de conteneurs ويكومونيكيو بيناتهم directement. انت تولي غير تريوتيليزي هذوك les conteneurs واللي هما bien sûr des microservices. Alors هنا واش راهو عندنا؟ راهو عندنا un Docker نستوبيو un. OK, رايحين لونسيوه cette fois-ci, mais sans run name 1. D'accord, نجيبو اكسبوزيوه directement في الامانتي باش نشدو تاعنا share nginx/html. OK, اللي هو nginx direct, خليوه en mode daemon bien sûr باش ما يخلي يرجع لي. Ce que je vais faire maintenant, c'est docker run name A1 moins T ou la sur al P. OK, راح نلونسيو un conteneur simple Alpine. On va essayer d'accéder directement le service الاول اللي هو 1 72 17 02 directement. ما فيهاش pure, malheureusement فيهاش pure. Docker stop 1. تحب نديكم un scénario, mais ما فيهش Docker. OK. Est-ce que vous avez des questions على les ports? Alors, le plus important, il faut faire une inspection على l'image. Est-ce que l'image l'exporte des ports ولا لا لا؟ وهادو راح نشوفوهم ان شاء الله من بعد كي نحبوا نديرو une image نتاعنا. Par exemple, واحد يحب يدير conteneur web from scratch هو يديرو, نروح نشوفو les étapes. كما اكسبوزي un port عمر le service web لا كان لا يكون accessible. من بعد une fois تاكدنا من le port اللي راهو exposé, عندك طريقتين باش تاكسبوزي: soit تاكسبوزيه بال numéro اللي راك حاب بال moins p minuscule, ولا تخليه aléatoire بال moins P majuscule. Moins P majuscule, l'avantage نتاعو c'est que ما يستحقش تقول له نتايا شكون هو le port اللي راهو exposé في ال conteneur. ما خصكش تعرفه, هو يعرفه وحده. OK, هو يريكوبيريه وحده, mais l'inconvénient, c'est que يعطيك un port aléatoire. وهذه c'est le but pour, par exemple, نتايا عندك un serveur base de données, الناس ياكسيديو sur le port du serveur base de données, il faut l'exposer, sinon يولي هذاك ال serveur عمره ولا هو accessible. نعطيكم un exemple. Par exemple, درت serveur LDAP dans un conteneur وسميته un conteneur d'authentification اللي كي يطلع باش اوثنتيفيو بيه les utilisateurs, وكان ما اكسبوزيش par exemple. 639، 839، le port 839 في TCP، عمرك ولا accédيت، عمرك درت authentifier. Alors هذا exemple على l'utilisation des ports. Ok. Alors, est-ce que vous avez des questions? Puisque vous n'avez pas de questions, نروحو نشوفوا اليوم ثاني حاجة جديدة اللي هي les créations des images personnalisées. Des images personnalisées ولا هنايا رايحين نحكيو beaucoup plus على une image بصفة عامة، كي نجيو نخدموها كاش نخدموها. Alors soit تخدموها from scratch à base d'une image، soit تخدموها à base d'un conteneur. Le plus facile هو ال conteneur، اللي تطلع image de base، ترجعها conteneur، تقعد exécuter في ال conteneur ودير les modifications كاع اللي راك حابهم، من بعد commiter le conteneur dans une image. D'accord. Sauvegarder l'état du conteneur في image، والناس يولوا كي يلونسيو l'image جديده يتلونساو ب le contenu تاع le conteneur اللي كان قبل exécuté. دركا les images، c'est-à-dire نزيدو une couche زياده، layer في l'image de base نتاعنا. تسمى واحد كي يشوف history يشوف انت واش درت فيها exactement. Alors لهنايا كي نحكيو على création des images à partir de conteneurs، تجي في بالنا directement la commande ولا l'option commit. Alors commit واش الخدمه تاعها اصلا؟ هي تعطيك la possibilité باش تكوميتي la modification اللي درتهم في ال conteneur على les données par exemple، ولا ال paramétrage نتاع le conteneur lui-même، quelques paramètres اللي فوتهم le conteneur في l'image، انت تعاود تموديفيهم وتكوميتي كلشي dans une nouvelle image هذيك ب l'option commit. ب l'option commit. Alors il faut faire attention لهنايا، كي تكوميتيو غادي كوميتي le contenu تاع ال conteneur، وال contenu تاع ال conteneur les propres conteneurs، c'est-à-dire الا كان نطلع un volume من ال machine extérieure، quelle que soit la machine، هذاك le contenu تاعها ما يتكوميتاش. Alors يتكوميتا beaucoup plus le contenu تاع le conteneur. Alors généralement par défaut كي نحكيو على ال commit، pour éviter la corruption de données, au moment de commit, le conteneur يستسبوندا، معناتها يدخل en mode pause. ماشي انت راك تكوبي في ايما في fichier و un autre، puisque le conteneur راهو accessible، راهو يكتب في هذاك l'image ال fichier. Pour éviter، يقول لك on ajoute là، soit عندكم deux méthodes: soit vous arrêtez le conteneur، تحبسو carrément، ماشي tu le tues pas، c'est-à-dire ماشي كي ندير docker ps -l نشوفها بلي راهو كاين بصح en mode exit، ou bien lancer ب le paramètre ولا l'option pause false اللي هي par défaut true. Alors il faut faire attention هنايا، كي يكون عندكم commit، كي تلونسيو un conteneur وتحبوا باللي تكوميتيو après l'arrêt نتاع ال conteneur، jamais تلونسيوه avec l'option rm، خاطر كي تستوبي rm ال conteneur راح يروح، وهنا غادي تكوميتي zéro، كانش اصلا ما يصيبش commit. Alors هادي c'est le principe de création d'image à partir d'un conteneur. تما عندنا image de base، نطلعوا un conteneur en cours d'exécution، ناجوتيو les données اللي رانا حابين من بعد، ولا la modification اللي حابين نديروها، من بعد نكوميتيو. و l'avantage c'est que نقدروا au moment d'exécution de conteneur نشوفوا la différence بين واش كاين في ال conteneur و l'image de base، باش نعرف بلي est-ce que. Je dois commiter ولا لا لا؟ ولا ما درت والو؟ علاش بعد تخرج image جديده وانت ما درت والو؟ تدخل دير ls وتخرج تقول لي commit يت. مش غادي commiter l'historique نتاع commiter l'historique de manipulation, aucune donnée ما راهي commit. Alors لهنايا تسمى دروكا pour créer une image, une nouvelle image à partir d'un conteneur, شنو هما les étapes؟ Exécuter le conteneur en utilisant que ce soit une distribution de base ولا une image quelconque de base. من بعد نديروا le nécessaire, les modifications. قادر يكونوا ajout de fichier, قادر يكون installation de package, قادر يكون suppression de package. Par exemple, انا جبت un conteneur وشفت باللي فيه des packages اللي ما نسحقهمش، nettoyer، من بعد ن commiter ونقول هذا نتاعي. من بعد on peut examiner la différence واش درنا. Une fois examiné la différence, on commit. OK. Alors كي ن commit يو كاين l'option tagger يو, c'est-à-dire نعطيوها tag لهذيك l'image هنا باش généralement pour être méthodique في الخدمه نتاعنا ونعرفوا واش من les ajouts اللي درناهم ولا l'état d'évolution تاع هذيك l'image. Alors هذا c'est l'utilisation. Alors هنا كاين ثلاثه تاع les، قلنا كاين ثلاثه تاع les possibilités في commit. Soit نطلعوا un conteneur en mode d'exécution، نخدمو من بعد ن commit يو، soit نطلعوا un conteneur, en plus ن toucher يو في les variables نتاعو، la config نتاعو, c'est pas les données نتاعو, la config، ولا نشوفوا الثالثه ثاني, la création directement de changement de. Alors هنايا à partir de contenu واش راح ن lancer يو؟ راح ن lancer يو un docker alpine هذه ومن بعد نديرو فيها directement le commit. هذه نقدروا نديروها comme exercice: docker run name a1 point et d'accord. ومن بعد واش ندير؟ Je vais lancer le conteneur alpine نتاعي. OK, كاين واحد راهو طالع شفتوها، docker run 2, c'est bon, nettoy يناه. Alors لهنايا ما درنا والو. D'accord, je vais le détacher. OK, une fois je l'ai détaché, واش ندير؟ ندير docker diff A1. قول لي واش هي ال modification ولا ال changement اللي صرا par rapport l'image par défaut. هنايا تشوفوا باللي ما فيها aucun changement. واش راح نديرو؟ انا دايرين بيك les amis, travaille avec stop A1. Stop A1, RM A1. راح نخرج مجهود Docker. OK, راح نشوفو دركا un autre, le même exercice mais en utilisant l'utilisateur name A1. Évitez تخدموا ب root، نسيتو قبيل par rapport les changements اللي كنا نديرو فيهم par rapport le conteneur Nginx. Moins t alpine. D'accord. Alors, Rennes, une erreur هنايا. A1. OK. Alors, نديتاشيه ولا نقدر ندير exit كيف كيف. C'est la même chose. Alors, je peux faire exit وهنايا ندير docker ps -l راهو هنا encore, il est toujours là. تسمى ماهوش supprimé. في docker commit A1 وهنا ça dépend واش تعطي le nom. انا je peux donner par exemple بويدا répertoire pour hiérarchiser les conteneurs, les images تاعي. Par exemple هذه A1 version 1. Ok. Si je fais docker images, نخرج ب la machine الجديدة تاعي. OK, نصغر شوية باش تشوفوها. Alors وين راهي l'image؟ هاي l'image جديدة. rm docker rm A1 الأولى نتاعنا. Je vais voir est-ce que كاين des conteneurs en cours d'exécution. كاين واحد نحيه لويس تأكد, c'est bon. دوكا ندير docker run cette fois-ci name A2. OK, سميناها A2 moins TI. D'accord. Sur quelle base? Sur la base de إذا V. هذه جديدة هذه image جديدة راح نلونسي ال conteneur تاعي à base de cette image. واش راح ندير؟ ندير touch test my file. OK, ls لا راهو في. Alors واش راح ندير؟ رايح نديتاشي le conteneur راهو en cours d'exécution. Ok, je peux faire un docker commit, docker diff A1 A2 cette fois-ci. تشوفوا واش صرا؟ هاي modification اللي راهي كاينه صرات un changement, OK, في les stories و changement automatiquement في ال root وزدنا هاد les deux fichiers. OK, هذا à base de A1, l'image جديده اللي كريتها من Alpine. دوكا واش راح ندير؟ Docker commit A2 cette fois-ci بويدا A V2. OK, Docker stop A2. ماركيو هنا راني نعاود نستوبيه من بعد نسوبريمي puisque ما نقدرش ندير rm. تفاهمنا علاش؟ Puisque لازم كي نسيسبوندي ولا نحبس ولا il quitte pas l'environnement, il est toujours là باش نقدر نكوميتي منه. OK, واش راح نديرو دركا؟ راح نديرو docker image history ويدا version 1. D'accord. Il n'y a rien. Exécuter les trucs تاعو par défaut. ما صرا والو. Alors نشوفو تاع ال A2. ال A2 deuxième ثاني c'est des changements اللي صراو à travers l'ajout نتاع une commande لهنايا عيونك. هذه زدنا بها test وهذه زدنا بها A2. دركا وكان نروح ندير docker. REN A1 name A1، d'accord؟ parce que هنايا خصني ندير rm باش كي نكمل منها عاوش ندوبليكي les commandes. Moins t، واش نجيبو؟ La version الاولى V1. OK، نديرو ls، ما عندنا والو. OK، فيها والو، هادي c'est les répertoires par défaut. Exit، c'est bon، كملنا معاها. باغي نديرو درك V2، سميوها A2، ونشوفو le contenu، est-ce que c'est le même؟ ماش le même. هادي l'image جديدة سوفغارديو فيها les données تاعي، mais à condition que هذا my file تكتب في ال conteneur، ماشي dans un volume extérieur. وكان كان في volume extérieur عمرك ما تشوفها هنايا. OK، هذه c'est une façon comment committer ولا créer des images à partir de conteneurs en cours d'exécution. À partir de conteneurs en cours d'exécution. Alors, هذه الأولى شفناها، دوك نشوفوا حاجة واحدة أخرى. هذا en cours d'exécution. هنا changement de contenu، تكتب أي حاجة، الله يسهل عليك. وهنايا un autre type اللي هو changement de paramètre نتاع le conteneur. Paramètre تاع ال conteneur معناتها هنايا on a lancé Alpine en arrière-plan. OK، من بعد فيريفينا les variables d'environnement اللي تيكسبورتاو مع A1 و après, qu'est-ce qu'on a fait؟ On a fait un changement de variable d'environnement. La path زدنا لها عفسه جديده اللي هو debug true، معناتها هاد la liste راح ينزاد لها حاجه جديده اللي هو علاش من جبناها؟ On a changé, ajouté dans env de configuration. Alors هنايا si on veut faire la même chose en utilisant، واش راح نديرو؟ نعاودو نديرو run، راح نكزيكوتيو un conteneur name A1 it، نزيد واش نسميه، واش sur base de Alpine direct. OK، هنايا on va inspecter le contenu، وهنا moins m format، نجيبها باش ما نكتبوش. Conf 1، هنايا راح افيشيو la variable d'environnement de conteneur A1. Directement, donc, ce qu'on va faire, on va faire un change sur A1. D'accord؟ On va faire un change sur A1 ونكوميتيو directement. D'accord؟ واش رايح ندير هنايا؟ Pour éviter l'écriture. Par exemple, هنايا Alpine new. OK، وزدنا هاد le changement. واش درنا؟ On a commité le contenu نتاع l'image en cours d'exécution اللي هو A1، بدلنا فيها في paramètres تاع ال path. OK، si je commit، OK. هنايا on a fait le changement sur le. Alors حنايا هادي راح نشوفوا على هاد l'overlay واش صرا فيه comme changement. Docker inspect ça ماشي A1، راح نشوفوا تاع هذا. عايش ترفدوا les quelques numéros premiers، شوفوا différence بين هذا وهذا. هذه c'est une nouvelle image اللي رايحين كي تلونسيوها راح نديرو docker stop A1. OK، RM et on va faire un Alpine cette fois-ci. Faire par RM كي نستوبيها يكمل. Ça sur la base de Alpine New. OK. Alors name. Yeah. ونعاودو on va faire une inspection على les variables d'environnement. ديمارينا directement à partir d'une image جديدة. وهنايا يجي عندنا directement. بصح وكان نعاودو نديماريو à base de l'image initiale اللي هي Alpine، هاد la variable d'environnement تقعد كيما هي، كيما دارها le développeur تاع ولا le constructeur تاع l'image. Le constructeur de la construction نهار الاول تاع l'image. RM plutôt stop 1. D'accord. Docker ps moins l aucun. Docker images. وهنايا عندك les images نتاعنا. راك تشوفوا ال tag، راني نطاقي directement، عوض ما نكتب طاقيها بحاجه راني نديرها directement deux points حاجه، معناتها طاقيت. كي ما طاقيهاش par défaut يعطيها latest، كي ما طاقيهاش par défaut يعطيها latest. C'est bon? Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que vous avez des questions par rapport à la gestion des images? Pas de questions? Alors, un récap, درنا déjà la gestion des ports. واحد كاش يدير forwarding تاع les ports باش exposer les ports ويولي le service تاعو accessible de l'extérieur. شفنا تاني deuxième possibilité نتاع création تاع les images à partir de conteneur, que ce soit يكون en exécution ولا arrêté, les deux cas برك. C'est-à-dire en cours d'exécution on peut utiliser RM ou en commiter ou direct, mais arrêter, il ne faut pas utiliser RM pour le démarrage تاع le conteneur, puisqu'une fois stoppé, يحبس la machine, يحبس le conteneur نتاعكم.